Цхинвалы музыкалон ахуыргӕнӕндоны уагъд ӕрцыд эстрадон вокалы хайады хыгъдон концерт. Ахӕм концерттӕ сты ӕрвылазон ӕмӕ ӕрбамбырд кӕнынц аивадуарзджыты. Сегодня будет прекрасный вечер. Насладиться и восхититься всем тем, что достигли наши студенты за весь год обучения. В репертуаре студентов сегодня прозвучат золотые стандарты джаза, также песни осетинских композиторов, советских, российских и зарубежных композиторов. Сценӕйыл сӕ арӕхстдзинад равдыстой куыд студенттӕ, афтӕ рауагъдонтӕ дӕр. Равдыстой сӕ цӕттӕдзинады бӕрзонд ӕмвӕзад ӕмӕ репертуары алыхуызон вазыгджын фӕзилӕнтӕ. В концерте принимают участие абсолютно все студенты эстрадного отделения, а также выпускники прошлого учебного года. Они всегда не прочь и очень рады поддержать всех тех, кто учится еще в стенах нашего музыкального училища. Концерты программӕйы уыд ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг авторты уацмыстӕ. Равдыстой дзы жанрты уӕрӕх спектр, лирикон балладӕтӕ ӕмӕ эстрадӕйы ӕндӕр жанрты композицитӕ. Если честно, то мне немного грустно по той причине, что мне безумно нравится учиться тут, и это такая интересная и необыкновенная возможность для меня, для роста, как для артиста. Поэтому, конечно, я буду скучать. Я полюбил всех педагогов за эти 4 года, и они стали для меня по-настоящему родными людьми. Думаю, что так просто я их не отпущу, буду обязательно приходить. Сегодня у меня в программе будет джазовый репертуар и, конечно же, романс. Алы номыр дӕр уыд бӕстон цӕттӕгонд. Сценӕмӕкӕсджыты цымыдисы ӕппӕрстой ӕрыгон курдиӕттӕ. Сӕ дӕсныйад ахӕм бӕрзонд ӕмвӕзадыл кӕмӕн ис, ахӕм рӕзгӕ фӕлтӕр. Watching freaky people getting me on. And it doesn't make me nervous. If anything, I'm restless. Концерты ссис ахуыргӕнӕндоны студентты ӕмӕ ахуыргӕнджыты ӕнтысты ӕвдисӕн нӕ, фӕлӕ ма се сфӕлдыстады рӕзты ахсджиаг къӕпхӕн дӕр. Джиоты Оксана, Бететы Алим, телекомпани «Ир», информацион рауагъд «Абон».